Shalom. Perpulungen si ikelengi Tuhan, senina ras turang si ermalem ate i bas paksa enda, i ja pe kam ringan. Seh ka paksana kita ndengkehken Kata Dibata guna jadi bahan gelementa, renungenta, guna jadi gegehta e me kap Kata Dibata. Guna si enda marilah sipebulat ukurta ras kita ertoto. Gegeh kuasa Kesah Si Badia Tuhan, iarapken kami guna ngajari kami i bas ndengkehken KataNdu. Subuk kerina kami si megi-megisa bage pe kemahenNdu si nehken sura-suraNdu. Bahanlah makana tep-tep kata si ibelasken tuhu-tuhu sura-sura ras kata Tuhan. Kai si ateNdu sehkenNdu man kami bas paksa enda Tuhan, e me si ibegiken kami. E maka ngarap kal kami man baNdu, gelah Kam si ngajari kami kerinana. Sebab reh kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda ibuat rikutken Kitab Hakim-hakim pasal 9 ayat 3 seh ayat 4, bagenda katana. Isingetken kade-kade nande Abimelek si enda man kalak kuta Sikem i bas gelar Abimelek. E maka iputusken kalak kuta Sikem ngikutken Abimelek erkiteken Abimelek kade-kadena. Ibereken kalak enda 70 duit pirak i bas rumah pertoton Baal perpadanen nari, janah alu duit e iupahina kalak gutul-gutul si la terpake nemani ia. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhan Yesus, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Pengarapenta sehat-sehat dingen mejuah-juahlah kam kerina, janah i bas kerina keadaan si uga pana pe tetap Tuhan si nemani. Bagenda me situhuna i bas kegeluhen enda. Kerina kita pasti ersura-sura. Ersura-sura. Lit sura-suranta guna kegeluhenta genduari, ntah pepagi, ntah tahun si reh, 5 tahun si reh, 10 tahun si reh, e wajar. Janah perlu kal lit sura-suranta i bas kegeluhen enda. Sebab adi lanai ka kita ersura-sura, lanai bujur kegeluhenta. E makana ersura-sura seh kal perluna i bas kegeluhen enda, sebab arah sura-sura banci njemba pusuhta guna erjuang. Njemba pusuhta guna rusaha, gelah banci tersehi kai kin si nisuraken kita e. Tapi perlu si jemak, perlu jadi catatan i bas pusuhta, maka sura-suranta arus erpalasken kemalangenta man Tuhan. Ertina, ersura-sura e jadi alat, jadi perkakas guna erbahan reh majuna, reh ulina kegeluhenta ku lebe. Bagenda me Abimelek anak Gideon, arah gundikna si tading i Sikem, ersura-sura ia ngangkat dirina jadi raja. Sura-surana enda e me kap jadi raja. La kalak ngangkat ia, tapi dirina sendiri, pusuhna ersura-sura ngangkat ia jadi raja. Tapi carana cara si jahat, cara si kejam, si la erpalasken sura-sura Tuhan, bage pe engkorbanken kalak si deban. Engkai makana e si ilakokenna? Sebab sadar ia maka ia anak gundik bapana kal ngenca. Jadi tehna kelemahenna. E makana i bas si enda guna nehi sura-surana, ia berusaha mempengaruhi kalak si deban, termasuk pe ngajuk nandena guna mengkampanyeken dirina, ngenehi sura-surana, guna mempengaruhi kalak kuta Sikem gelah banci ngangkat ia jadi raja. E makana kalak Sikem setuju. Labo terjeng setuju ngenca, tapi mereken sen 70 duit pirak. Ia ibereken man kalak jahat guna munuh keluargana. Si kin memang iakapna e jadi saingenna. Si kin iakapna e banci jadi penghalang ia jadi raja. E makana kai si ilakokenna enda teridah, maka Abimelek la bali ras bapana. Beda kal ras bapana, sebab Abimelek e me kap gila jabatan. Abimelek gila jabatan, sebab kai? Adi bapana, aminna gia peranenna tuhu-tuhu selaku raja, tapi tetap Dibata banna jadi raja. Tapi Abimelek ersura-sura menggantiken posisi ntah pe keduduken Dibata i tengah-tengah bangsa Israel. Tapi kai ka si idah si jenda? Penduduk Sikem erbahan kesalahen si cukup mbelin, sebab nggit ia ngangkat raja e me kap Abimelek jadi rajana alu la mindo petunjuk ntah pe alu la erpersukuten ras Dibata. E makana cara ia memutusken Abimelek jadi raja enda labo payo. Cara ia mendukung Abimelek jadi raja la payo. Abimelek ngelakoken kejahaten tuhu-tuhu i lebe-lebe Dibata. Kai ertina kata enda man banta? Senina ras turang, i ja pe kam ringan i bas paksa enda, ersura-sura seh kal payona, wajar ras enda jadi kearusen, janah guna ndatkenca harus ngikuti petunjuk Dibata. Kai pe sura-suranta, ingetlah Tuhan. Pindo petunjuk, janah si lakoken, si dalani, si perjuangken sura-sura enda erpalasken kata Dibata. E makana adi lit sura-surata, ertotolah kita lebe, janah pindo arahen petunjuk i bas Dibata nari. Tentu nungkun kita uga kita ngeteh kerna sura-sura Dibata. Adi tetap pusuhta berhubungen si alu mehuli ras Dibata, tentu Dibata i bas kesah ngerana ku bas pusuhta. E pasti. E makana sicubaken, kai pe sura-suranta, cubaken erpersukuten ras Dibata. Tentu ajarina kita kai kin situhuna si harus silakoken. Adi memang labo e sura-sura Dibata, ikatakenna kang man pusuhta. Tapi e kin sura-sura Dibata, iajarina kai si harus silakoken. Ibabana kita, ijemakna tanta, ku ja arusna kita lawes, kai si harus sicakapken, kai si harus iukurken, tentu iajarina kita. E makana i bas nehken sura-suranta perlu kal erlajar kita arah peristiwa uga Abimelek i bas nehken sura-surana jadi raja. Ula korbanken kalak guna nehi tujunta. Ula perban gelah kita nangkih si dedeh kalak si deban. Bage pe ula pake politik duit guna ndatken jabaten i bas kalak si ersura-sura, bage pe i bas kalak si milih ntah pe mendukung. Ertina kai? Lanai ndekahsa kita ngelakoken pemilihen kepala daerahta i ja pe kita ringan. I bas si enda perlu kal kata enda jadi gelementa. Ula nari sipake pemilihan kepala daerah sebagai kesempaten si la kita rukur uga makana mehuli. Genduari nari mulai harus kita rukur, sebab perananta selaku masyarakat, selaku anak Dibata cukup penting menentuken kiniulin bangsa enda, kiniulin kutanta. E makana kai si iperluken kita, e maka tetap kita mindo petunjuk i bas Tuhan nari. Pusuh peratenta harus peka kai situasi si terjadi, uga kita milih. Pilihlah kalak si itandai kita. Adi la sitandai, siperjuangken uga makana sitandai kalak si man pilihen. E makana i bas si enda jadilah kita pemilih si cerdas. Gelah alu bage arah keputusenta banci reh majuna kutanta, reh sikapna kutanta arah pemimpin si memang tuhu-tuhu rehna i bas Dibata nari. E makana senina ras turang, ersura-suralah, janah khusus i bas pemilihen pemerintah, pemilihen kepala daerah, jadilah kita tuhu-tuhu jadi pemilih si cerdas. Tuhan si masu-masu kata enda i bas pusuhta kerina, erguna kita i bas kegeluhenta, capailah cita-citanta semeganjang-meganjangna, janah i bas ndatkenca inget Tuhan, malang man Tuhan, begiken sora Dibata. Tentu si mehulina bereken Dibata man banta kerina. Amin. Ertoto kita. KataNdu enggo idengkehken kami, Tuhan, si ngingetken kami kerna ersura-sura. Tuhu arah ersura-sura makana banci reh majuna kegeluhen kami. Reh semangatna kami bas ndalani kegeluhen enda. Reh ngasupna kami makeken pemereNdu si lit i bas geluh kami. Gelah alu bage Tuhan, arah kai si iberekenNdu man kami, ipakeken kami bagi sura-sura Tuhan. E makana ajari kami Tuhan, gelah i bas ersura-sura, ngasup kami ngayakisa erpalasken kata Tuhan, erpalasken kemalangen kami man Tuhan. E makana khusus pe kami ertoto i bas paksa enda. Pemilihan kepala daerah i belang-belang negara kami enda nandangi ilakoken me. Genduari paksana penyaringan calon-calon pemimpin. E makana mindo kami man baNdu Tuhan. Kam erdahin, gelah banci calon-calon pemimpin e mekap calon-calon si rehna i bas Tuhan nari. Janah kerina kami sebagai kalak si erkiniteken man baNdu jadi pemimpin, jadi pemilih si cerdas guna milih pemimpin kami. Gelah alu bage reh majuna negara kami, reh majuna kuta kami. Bagenda me pengarapen kami, Tuhan. Ula pediat kami jadi kalak si la erdiate nandangi kiniulin kuta kami. Endam toto sembah kami man baNdu isehken kami, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda, bagenda me kata enda isehken man banta kerina, kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, ngarak-ngarak pusuh ras ukurndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Salam sehat, Tuhan si masu-masu kerina pendahin ras usahandu, jumpa kam rejeki i bas suari enda. Bujur. Sura-sura daging lawanlah tetap.